hruaitu ah Baibal ka vun rel ta lai. Mi vialte hna Pathian cu lunglawmhnak in thangṭhat u. A sunglawimi a min kha hla in thangṭhat u, sunparnak in thangṭhat u. Thlacam hna seh. Lianngan sunparnak he a khatmi kan Pathian, Bawipa ka Pa na cung na si bik, na min thiang upat um ko seh. Bawipa lam ṭha na kan hruai zarh khat chung damnak na kan pek. Na cungah kan i lawm tuk hringhran. Tuzing ni thianghlim te zongah Bawipa Pathian nangmah thangṭhat dingin na fale biaknak kan ra cang. Bawipa thlacamnak in siseh, hla in siseh, na thawngṭha in siseh, ka Pa nangmah nih pumpak pakhat cio kan nunnak a fiannak kan pe ṭhan ko tiah na sin i thla kan cam. Bawipa kan i pumh chungah Satan hnahnawhnak le lungretheih thinphannak vialte cu kan khamh ṭhan ko tiah kan caan le kan nunnak kan zeizong vialte na kut thiang ap buin khamhtu Jesuh min in na sin i thla ka cam Pa Pathian. Amen. Zarhpi zarhkhat chung Pathian na lam a kan hruai caah a min thangṭhat si ko seh. E tuni cu team member ah praise and worship ah a thar kan nei i voidang zong ah khan a kan bawm lamang tu drum lei in a kan bawm lamang tu Joseph a si. E tuni thawk in cun kan team member chung in khan zungzal ca in khan a kan join cang la ti kha kan theih caah khan kan i lawm tuk. Kan zapi in kan i lawm tuk ti nak ah kan pai kan pek piak hna. Pathian nih a sunparnak caah hmang chin ko seh. Tu cu kan zapi kan dir hna lai i Bawipa ṭha zungzal timi Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. Tukforhnak ka ton caan ah ka lawm ko. Zeitintiah thlarau thazaang thar ka hmu. Damlonak ka ton caan ah ka lawm ko. Zeitintiah Bawipa thluachuah damnak a man sung ka fiang. Bawipa ṭha zungzal a fale kan ca hin zeithil paoh hmanh hi kan ca ṭha ding in a kan sersiam piak. Bawipa ṭha zungzal vawlei mi kan ca hin a fa ngeihchun hmanh sian lo ngei loin a kan pek sian cu. Sifahnak ka tuar caan ah ka lawm ko. Zeitintiah zaangfah thiam a ka cawnpiak. Temhinnak ka ton caan ah Jesuh nih ka caah a rak tuarmi zeitluk fah. seh. Na pennak tling cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Baibal cawnnak in kan van thawk ṭhan lai i nihin i kan cawn dingmi cu kan hnulei ah kan chim cang bantukin Kolose dal hnihnak in a kan cawnpiakmi zohṭi dingin ka von in sawm hna. Baibal ca zong rel ding a si ko nain a caan hi a von cuh deuh si caah zapi Baibal reltu kha um loin atu bantuk kan tuahmi hi short to the point an ti i a tawifiannak deuh khan in kalpi si caah khat le khat i ruat thiam hna usih law inn te zong ah kan lung a fian lomi um si ahcun rel ṭhan khawh zong i zuam cio hna usih ti kha sawm nolh ka van in duh hna. Oh. Nihin ni kan cawn dingmi cu kan chim cang bantukin Kolose dal hnihnak a si lai. Kolose dal hnihnak ah a tawifiannak tein zoh khawh kan i zuam hna lai i Jesuh Khrih a tlinnak kong kha a biapi in a langhter i Khrihfa zumhnak ah hin cawnpiaknak hmaan lo zong an um i cu cawnpiaknak hmaan lo kha i ralrin a herhmi kha hi dal hnih chungah fiang tein kan hmuh. Paul nih Kolose khua zumtu hna kha Khrih chungah nan nun hram bunh peng dingin an nun hram bunh peng dingin a chimhmi hna kha fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cun Khrih ah hin Pathian sining le a muisam a tlinnak kha Khrih chungah kan hmuh khawh. Amah a zumtu hna cu Khrih ah tlamtling tein kan um cang. Khrih kan zumhnak thawng Khrih chungah mitling kan si ve cang ti kha a chim duhmi si. Khrih cu zeizong vialte cungah nawlngeitu le uktu le lu bik a si kha fakpi in Paul nih Kolose Khrihfabu sinah khin a langhtermi kan hmuh khawhmi si. Cun a dal hnihnak ah a thok lei kap ah kan zoh an zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Paul nih zeitluk fak in dah rian a ṭuannak kong kha kan hmuh khawhmi a si. Cu tluk khi fak tuk rian a ṭuannak a ruang cu Laodicea mi hna caah siseh, cun pumpak in a hngalh lomi hna minung nih Khrih thawngṭha an hngalh khawh nakhnga ding caah kha fiak fak piin rian a ṭuan ti kha a fiangmi kan hmuh khawhmi a si. Cuti a ṭuan cu an lungral a ṭhat nakhnga ding caah ti ko si law lungral ṭhat ti tikah an lung a ṭhawn nakhnga ding caah ralṭha tein an um khawh nakhnga ding caah siseh, cun khat le khat hawikomhnak dawtnak in an i hawikomh khawh nakhnga ding caah siseh, cun zumhnak hngalhnak a hmaanmi nih khan a hmaanmi zumhnak an hngalhmi nih a chuahpimi daihnak hnangamnak an ngeih khawh nakhnga caah khan Paul nih fakpi in rianṭuan aa zuamnak a si. Cu bantuk an nunnak thawngin Pathian biathli zong an hngalh khawh lai ti kha a chim duhmi a si. Cu Pathian biathli cu Jesuh Khrih a si kha fiang tein Paul nih a chimmi a si. Jesuh Khrih cu Pathian fimnak le hngalhnak le aa thupmi hunnak tawh a si ti kha fiang tein hika hmun ah hin kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun Paul nih Kolose khua zumtu hna kha a hmaan lomi bia in ahohmanh i hlenter hna hlah u tiah a timi kan hmuh. I a hmaan lomi cawnpiak hna cawnpiaktu hna hi an hmurka, an bia, an hman ning, an sining zong aa dawh ngaingai ko nain a hmaan lomi a si kha i ralring hna u tiah a ti i zeitluk hmanh in a ṭhami lo ko hmanh sehlaw i hlenter hna hlah u. Khrih chungah a ummi nan zumhnak ah fek tein dir nan dir ko ti ka hngalh ca zongah ka hmuh ca zongah ka lung aa lawm tiin lawmhnak bia zong a chim hna i mi kha hi chungah kan hmuhmi a si. Cun dal ruk in dal sarih kan zoh tikah, sorry, dal hnihnak caang ruk in caang sarih kan zoh tikah Khrih ah zeizong vialte a tlinnak kong kha kan hmuhmi a si. Cucu Paul nih Khrih Jesuh cu nan bawi ah nan i lak cang caah amah he pehtlai in nung u. Amah chungah hram thukpi in thla u law amah chungah nan nun nan nuncan cu inn bantukin sa u law nan zumhnak ah ṭhawng chin lengmang ko u ti kha thazaang a pek hna, a forhmi hna zong kha kan hmuh khawhmi a si. Khrih a tlinnak kong zong a langhter chihmi a si. Paul nih kannih zong Khrih a cohlang cangmi kan si tikah hin Khrih kan cohlan cang bantukin Khrih chungah nung u tiah a kan ti ve. Khrih cohlang tiah kan ti nain a chungah kan nun ve ṭung lo ahcun a cohlang lotu pawl he kan i khahnak kan i dannak um hlei lo. Cucaah Khrih cu kan bawi ah kan i lak cang caah kannih cu kan nunnak ah Khrih kha kan bawi ah kan ser i amah chungah nung ding kan sinak zong hi Paul nih fiang tein a kan chimhmi a si. Cu sullam kan nuncan Khrih chungah kan sakmi Khrih chungah nun kan timi cu kan nuncan ziaza sining cu Khrih chungah fek tein hrambunh hrambunh i a hrampi kha fek tein bunh hrampi chiah dirh awk kha Paul nih fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Nihin kan Khrihfa nunnak ah hi a biapi ngaingaimi a si. Khrihfa kan zumhnak ah hin Pathian chungah kan nung kan ti nain kan nuncan in siseh, kan biachim kan holhrel in siseh, kan khuaruahnak in siseh, kan ziaza in siseh, Khrih chungah hrambut lomi kan sinak a lang lengmang. Cucaah Paul nih Kolose Khrihfabu sinah a kuatmi hna le a chimhmi hna hi nihin kannih kan sin zong a kan chimh ve i i nunpi ve hrimhrim ding zong kan si ti kha van chap ta zong ka duh. Cun Paul nih amah chungah hram thukpi in thla u, nan nuncan cu inn bantukin sa u tiah a timi kan hmuhmi nih hin Jesuh Khrih chungah thuk deuh in kan ṭhan tikah hlennak, a hmaan lomi bia, buaibainak, i dawh ko hmanh sehlaw chungthu lengnal a simi nun nih kan nun hi hleng hlah sehlaw kan nun kha tei hlah seh. Kannih cu Khrih chungah a hmaanmi kan zumhnak nih tu khan kan nun kha hruai sehlaw ti hi Paul nih a kan chimh duhmi cu a si. Cucaah buaibainak le zumhnak hmaan lo hna nih hin a kan hninh khawh nakhnga lo caah Khrih Khrih thawngin kan tei khawh nakhnga ding ca kha Paul nih a kan chimhmi a si. Khrih chungah a nungmi hna nih cun cu bantuk zong cu tei khotu kan si ti zong kha a kan chimh duhmi a si. Cucaah Warren Wiersbe nih a chimmi cu Khrih chungah hram bunh timi cu nifatin amah i hngatchan i fek tein i tlaih i a bia rel i bochan kha a si tiah Warren Wiersbe zong nih hin hi kong he pehtlai in fianternak a tuahmi kan hmuh. Caang hnih dal riat chungah kan hmuhmi cu sorry ca dal hnih caang riat chungah kan hmuhmi cu a hmaan lomi cawnpiaktu hna i ralrinnak kong kha fiang tein kan hmuh. Khrih chung i Khrih chungin a ra lomi le a hmaan lomi fimnak nih sal ah in ser hna hlah seh tiah ralrin a pek hna. Nihin zong kannih kan ca zong a si ve ti hi van chim ta ka duh. Micheu nih biadawh an hman, bianem an hman. Cun a phunphun in lemsoinak ṭhaṭha an tuah ko. Sihmanhsehlaw nannih cu cu bantuk minung hna nunning kha i ralring hna u law minung phunglam le fimnak i bochan riangmang in Jesuh cungah hram aa bunh lomi kha minung tampi an um cang caah cu bantuk kha si loin nannih cu a hmaanmi chungah a ummi nan sinak kha fek tein nan i hngalh khawh nakhnga ding ca le nan ṭhawn nakhnga ding ca zong kha Khrih chungah hram thukpi bunh kha a kan fialmi a si. Cu, cu bantuk cawnpiaknak hna nih cun zumtu hna kha biatak tein a pialtertu lam a si lehlam ti kha Paul nih fiang tein a kan chimhmi a si. Cucaah kan nuncan kan sining in Khrih chungah a nungmi kan si i thawngṭha a karhtertu si kha Paul zong nih saduhthah piakmi hna a kan ngeihmi a si i cu si khawh nakhnga ding caah zum lo sorry cawnpiaktu hmaan lo pawl le an tuahsernak i ralring hna u ti zong kha Paul nih Kolose Khrihfabu kha a chimhmi hna a si. Paul nih Khrih Khrih hmun a lakmi silole Khrih hmun ah aa lak i amah a rian tlinh chap a duhmi pawl, aa zuammi pawl phunglam paohpaoh kha ralrin a kan peknak a si ti kha N.T. Wright zong nih hi kong he pehtlai in fianternak a tuahmi kan hmuh khawhmi a si. Dal hnih caang kuan caang hra cu Khrih cu Pathian tling a sinak kha fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Paul nih fiang tein a chimmi cu Pathian sining le muisam cu a sining vialte a tlinnak cu Khrih chungah a langhnak kha fiang tein a kan a kan cawnpiakmi si. Jesuh Khrih cu cawnpiaktu le profet ṭha lawng si lo a si loin amah Pathian tling a sinak taktak zong kha a langhtermi si. Jesuh kan ngeih ahcun tlamtlingmi kan sinak ding caah zeidang kan herh ti lo ti kha a kan chimh i kan herhmi vialte cu Khrih ah a tlinnak kong kha kan hmuh khawhmi a si. Paul nih Khrih cu Pathian a Paul nih Khrih cu Pathian a si lomi asiloah Pathian bantuk a si lo tiah a chim i amah cu lam le a lamkip in a tling tein a hmaanmi Pathian a si kha John MacArthur zong nih fiang tein a chim duhmi a si. Hika zawn ah hin Jesuh Khrih cu Pathian bantuk a si lo. Pathian a simi le bantuk timi te kha aa dannak a si. A lo ngai nain a lo lomi kha a chim duhmi a si. Sinain Khrih cu Pathian taktak a sinak tu kha hika hmun ah hin emphasize a tuah duh deuhmi tu kha a si ti kha zei bantuk he tahchunh awk a ṭha lomi Pathian tling taktak a sinak kha emphasize a tuah duh hnawhchanmi a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cun dal hnih caang 11 in caang 13 lakar ah Khrih chungah kan nunnak kha Paul kan nuncangnak kha Paul zong nih a kan chimh duhmi a si. Paul nih sualnak chungah kan thi cang sihmanhsehlaw Pathian nih Khrih he a kan nunter tiah a timi kan hmuh. Mah cu Thiang Thlarau le taksa ṭhawnnak Pathian nih Khrih thawngin kan sualnak vialte a kan ngaihthiam i Jesuh kha zumhnak thawngin Jesuh kan zumhnak thawngin nun thar asilole Thiang Thlarau pek kan si cangnak kha Paul nih hika ah hin fiang tein a von lakter duhmi kan hmuh khawhmi a si. Jesuh Khrih cu kan khamhtu le kan Bawi a si tiah kan zumh i kan cohlan taktak ahcun thlarau nun thlennak taktak a kan pek i a kan pek caah cu biaknak phunglam hlun a simi kan zulh a herh ti lonak kong kha a kan cawnpiakmi a si. A tawinak van chim ahcun Khrih kan zumh taktak cang ahcun nawlbia nih a kan uknak a um ti lo. Nawlbia kan zulhnak lam zong um ti lo. Zeicahtiah Khrih ah a tling dih cangmi Khrih ah mithar ah Pathian nih a kan ser cangnak ah khan kha bantuk kha kan herh ti lonak kong kha Paul zong nih a kan cawnpiakmi a si. Cun dal hnih caang 14 caang 15 a chimmi cu Jesuh nih ral a kan teipiaknak kong kha a chim. Zei bantuk ral dah kan teipiak kan ti si ahcun sualnak a simi sual ral a kan teipiak cangnak kha a chimmi si. Jesuh Khrih vailam cungah an khenhchihnak thawng hin kan sualnak cazin cu kanmah dawntu si ti lo dingin a hlauh, a hlonh, hrawhpiak dih kan si cangnak kha hika hmun ah hin kan hmuh khawhmi a si. Kanmah a kan ralchanhtu nawlngaihnak le nawlngeitu vialte zong kha Khrih thawngin Khrih nih a kan teipiak cang i kannih zong cu vialte teitu kan si cangnak kha a kan chimh duhmi a si. Amah a zumtu paoh cu Jesuh Khrih teipiaknak thawngin ṭihnak, i phuhrunnak um loin hnangam te le zalong tein Khrih he a nungṭimi kan si cangnak kha fiang tein Paul nih a kan chimh duhmi a si. Cun dal hnih caang 16 in caang 20 le caang thum a donghnak lei ah hiti a von chimmi cu mi, midang nih bia in ceih hna hlah seh ti kha a chimh duhmi a si. Cu kong he pehtlai in Paul nih Khrih zumtu hna cu nan eimi, nan dinmi, nan lawmhmi ruangah midang nih soisel in soisel hna hlah seh tiah ralrinnak a pek hna. Zeicahtiah cu hna cu nawlbia phunghlun an si i Jesuh Khrih nih a tinter dih cang tiah a ti. Bia a kan ceihtu le bia a kan ceihtu cu Khrih lawnglawng a si cangnak kha a langhtermi a si fawn. Jesuh Khrih nih a tlinter dih cang. Thlarau lei nun ah Jesuh Khrih pek i phunglam Jesuh Khrih nih a kan pekmi phunglam dah ti lo ahcun phunglam dang zulh ding kan ngeih ti lonak kong kha Paul zong nih a chim duhmi a si. Zumhnak taktak cu phunglam zulh lawng hin si loin Khrih he nifatin nunṭi hrawmh nun ngeih kha a si ti zong kha Paul nih a von lakter duh. Cucaah Kolos dal hnihnak in nih a kan cawnpiakmi cu Khrih cu kan herhmi vialte a si tiah a kan cawnpiak. Amah kan i bochan awk a si. A biatak ah hrambunh in le kan nuncan ziaza amah chung i inn bantukin sa peng kha sa peng ding kha kan si awk kha a kan cawnpiakmi a si. Nihin ah kan nun cu Khrih ah kan sak taktak maw sak taktak lo ti hi biahalnak nganpi a um i cu zong cu pumpak cio in i hal khawh i zuam hna usih ti zong ka van in sawm duh hna. Cun cawnpiaknak hmaan lo le phunglam nih a kan hruai awk le a kan tei awk a si lo ning kha a langhter. Jesuh Khrih le a phunglam tu hi kan luatnak taktak ngaihthiamnak le nun tlamtlinnak a kan petu a si caah fek tein nifatin kan nunnak ah i tlaih ding kan si kha dal hnihnak nih a kan cawnpiakmi hna a si. Hmaizarh ah dal thumnak kan zoh te hna lai i hi Kolose dal thumnak zong rel khawh cio zuam hna usih tiah kan in sawm hna. Hi kan kan chimmi kan cawnmi cungah han nifate kan nunnak ah Pathian tu nih lam kan hruai sep kan chuahpiak ko seh tampi ka lawm. Good morning. Bawipa nih zarhkhat chung kan tlonlennak kan umkalnak kip ah lam a kan hruai. A biakinn thiang chungah ni thaizing mithmai kan in hmuh cio hna caah kan i lawm. Bawipa min kan thangṭhat. Thawngthanhnak le donnak le a herhmi tete in caan a kan vun hmang ta lai. Donnak in caan vun hman kan vun hmang hmasa lai. Nihin hi Australia lei in a kan tlawngmi kan hawile an um i theihternak vun tuah hmasa kan duh. A pakhatnak ah Pu Van Duh Ceu zaangfah tein na umnak in vun kan dirpiak law hika hin si na kan tlawn caan na kan pumhpi caah kan i lawm. Bawipa nih na tlun na kalnak ah lam in hruai ko seh. Cun Australia lei ṭhiamṭhiam in Pi Ngun Bawm na umnak te mun kan dirpiak ta ve law hika han si kan i lawm. Bawipa nih lam in hruai ko seh. Pi Ngun Bawm hi Van Lawm Ceu a pi a si. Cun hika i Pu Van Duh Ceu hi Bawi Tling nu i a ṭa a si. Nan kan pumhpi caah kan i lawm. Cun hawi dang pakhat state dang in New York in a kan tlawngmi um i We have a friend visiting, worshiping with us this morning, Jennifer Amos. If you are here, please stand up and we will welcome you. Khi ka khin an hnulei a si. Thank you very much for worshiping with us. God bless and continue to guide as your, you continue your journey. Lunglawmhnak vun langhter kan duhmi pakhat cu Pu Robin Hmun Cung Emily pate chungkhar nih naite ah an fapa Tony Sui Tling nih ruah lo pin a thihtak hna. Sihmanhsehlaw Pathian nih a umpi hna i cu chung cun hnangamnak lungdaihnak zong lak khawh an i zuam cuahmah lio a si. An fapa Tony Sui Tling philhlonak caah Logos Center caah dollar 500 an pek. Bawipa nih thluachuah pe hna seh law hmailei zongah lamhruai chin ko hna seh ti kha hika hmun hin lunglawmhnak vun langhter kan duhmi a si. Vawlei a si ngaihchiatnak kan hrial kho lo. Kan hnu zongah kan thanh cang bantukin kan chungtel a simi hna Pi Sui Hluan Zing le Pu Tawk Za Sang i fanute a nu pachung i a kan thihtak Michelle Par a ruak fimtawlnak zong tlamtling tein Khrihfabu nih kan ngei. Chungkhar Bawipa nih hnem hna seh law thazaang thar pe ko hna seh. Cun cu lawng si loin Kawlram lei ah ngaihchiatnak kan theihmi kan chungtel i Pu Za Thang Sang i a chuahpi a nau Pu Hrang Cung Lian a kum kum 40 a si. Damlonak in Rangoon ah a thi i thawng zong kan thanh cang bantukin a ruak Hakha lei ah an tlunpi lio le Hakha lei i fim dingin an timhtuah lio a si. Cacawn ning an i zan ah khan Khrihfabu min in pastor te nih chungkhar ngaihchiat hrawmpinak le ṭhutpinak zong kan ngeih cang hna. Bawipa nih hnem ko hna seh, ruahchannak thar he lam hruai ko hna seh ti kha hika hmun in vun langhter kan duhmi si. Thawngthanhnak kan vun peh lai. July ni 14 in August ni 14 tiang kha music committee hruainak in music training an kan ngeihpiak i praise and worship and musicians pawl nih guitar tum cawnnak siseh, keyboard le drum le a phunphun kan fale sinah an kan cawnpiak. Nan dihlak cungah kan i lawm. Cawnpiaktu a cawngmi Bawipa nih lam in hruai chin ko hna seh ti zong kan thlacamnak a si. Bulletin ah kan langhter bantukin kan pastor Biak Ṭhan Hem hi Salt Lake City Chin Baptist Church ah cawnpiaknak in caan a hman lio si. Bawipa sinah thla campiak hna usih law a sunparnak cah Bawipa nih hmang ko seh. Cun Pastor Hrang Hlei August ni 11 ni 13 kha Michigan State i ummi kan chungtel pawl sin zong ah a va tlawng kho. Bawipa nih kan chungtel cio lam a hruai hna i thluachuah zong a pek hna ti kan hmuh caah kan i lawm. Youth Ministry lei in thawngthanh ding tawite kan ngeihmi cu September ni ruk hmaizarh zarhte ah khin tennis tournament ngeih ding a si. Double in i zuam a si i cu tennis tournament ah min pek a duhmi tel a duhmi paohpaoh min i pek khawh a si. Mino lei ṭuanvo ngeitu sinah min nan i pek dingah hika hin thawngthanh kan vun duh. Keimah belte ka um hnik rua lo i tu hi kaa tel sual si ahcun pakhatnak lak ding ka tim nain ti awk le ṭha. Atu thawng kan vun thanh dih hin pa bu lei nih sathahnak in fan kawlnak an ngeihmi um i anmah tein thawngthanh an duh caah anmah tein an vun dir lai. Cun cu a dih ahcun ICBC Scholarship Subcommittee lei in a herhmi thawngthanh ding an ngeih caah thawngthanhnak an vun peh lai. Pakhatte kan vun hrelh dengmang i biapi taktak mi si CBC USA lei in hika ah hin CALD Director Reverend Dr. Frank Ling zaangfah te vun kan dir pek ta ko law kan i lawm. Nihin ah a vun kan pumhpi caah kan i lawm. Bawipa nih rianṭuannak zong thluachuah pe seh law lamhruai chin ko seh ti vun langhter kan duh. Thawngthanh ding pa bu lei kha si lai cu dih cun scholarship committee nih an vun peh lai. Kan i lawm. Hmasabik ah Pa Bu aiawh in thawngthanhnak caan ṭha ka hmuh caah kaa lawm. Ṭuan hawi in dam lo ruangah keimah nih ka vun thanh ko lai i a ra laimi hmaizarh ni 23 khi fan kawlnak in Pa Bu nih cawthah kan i tim i caw thum kan that lai kan ti. Caw thum kan thah dingmi hin zam 200 fai ah chuah kan i tim i ICBC inn zapi te hin ting dih si ti kan duh nain ting kho ding kan si lo. Cucaah cun Pa Bu te nih niruk ni zan lei ah khin vai sang sang ai awh khan kan i phaw cio hna lai i an rak in phawt te hna lai i mah kha sazam a tingmi tu kha kan zapi tein inn zapi tein tin khawh dawh kan si ti lo tikah vai sang ai aw a rak rami nih an rak in phawtmi hna minung inn papaoh kha cu mi van ṭha laksawng kan ting tiah nan rak i ruahnak lai ka kan in nawl hna. Cun mei hi sazam hi zam khat ah 100 a si lai i a ba ngah lai lo. Nan inn i an rak put tikah lunglawm thanuam tein khet te he nan rak kan don nak lai zaangfah kan in nawl hna. Kan i lawm. Tuni caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi Pathian cu min thangṭhat si ko seh. Scholarship len biatawi te thawngthanh ta kan vun duh ta i te zaangfahnak tin flyer te kan kan tar piak kho ta hama. A vun tar lio ah ka vun than cang ko le te ICBC for scholarship cu tu thaizing in hin on sang le ka lei kan meno ca te scholarship sok a duhmi siang kai mi paoh kha sok ding in ka hin thaizing ah open cang le timi kha thong kan vun than. I Instagram seh Facebook seh kan website kan a link kan ra tar le te thaizing in deadline kha September 30 sti le te September 30 hlan khan scholarship form khan nan phi le Google link a khan ma khan submit nan tuah ti le mu. Ma cun qualification kha ICBC chungtel a si lai. Cun college, university, seminary a kaimi a si lai. A tlawm bik credit paruk a lami a si lai. Scholarship SA tial a si lai i Laica tein tial si le te tutan cu no chat GPT Laica te mu Laica tein tial si lai timi kha kan nawl hna. A vui thum scholarship a ngah bal cangmi vui thim tiang a ngah cangmi kha tutan cu pek si lo te. So kum khat ah khat kan pek tawn i ui thum na ngah cang cun zaangfahnak tein na kan theihthiam lai kha kan in nawl hna. Si mah vial kha thawngthan ko salo te hika hin question thil thei duhmi um cun keimah keimah lila zong keimah kan Instagram le Facebook tu khan kan flyer tung khan kan phone number le kan email te kham te le mah tu khan keimah lila zong contact nga timi ha kan chim ka duh. Ka vun ka vun repeat ṭhan hnga ding cu a thaizing hin aa ong cang lai i August 30 tiang te August 30 khan a khar le asinain khan don't wait until August September 30 te thaizing aun le cang ah khan zaangfahnak tein nan sok colh lai ding kha kan nawl hna mino pawl tampi kaa lawm. Cathiang ka vun rel ta lai. Kuat hnih Korin a ngan pariat 12 chung te hi ka vun rel ta lai. Pek duhnak lungthin nan ngeih ahcun nan ngeih lomi thil zoh in si loin nan ngeihmi thil zoh in Pathian nih nan laksawng cu an cohlanpiak hna lai. Thlacam hna u sih. Dawtnak le velngeihnak he khatmi cungnung bik kan Pathian maw Bawipa, ni thaizing na thawhṭhan ni dam le lawm tein na kan phan te lawng si loin na tlang thiang ah maw Bawipa nangmah thangṭhat kho ding le nangmah bia kho ding in caan ṭha caan sunglawi na kan serpiak ṭhan caah na sinah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Maw Bawipa na fale nih hika hmun ah nangmah thangṭhat ding kan rat tikah maw Bawipa kan sual kan palh bu le kan tlamtlin lo bu in kan ra. Nangmah tu nih maw Bawipa pumpak cio kan sual kan palhnak kan ngaithiam ko tiah na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Hi na tlang thiang ah kan rat tikah maw Bawipa na bia kan hmuh bantukin nangmah sinin thluachuah tampi kan hmuhmi chungin cheuhra cheukhat in siseh kutput thawhlawm in siseh a dangdang in siseh maw Bawipa na hmai ah ka kan rak put ṭhan cang. Nangmah nih a thiang in kan cohlan piak law na minthannak caah siseh maw Bawipa na peng na ram kaunak caah siseh hi chawva hi kan hman piak ko tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa cu lawng si loin petu vialte ca zong thla kan cam. Nitin an ṭuan an kawlnak le an hawlnak ah nangmah tu nih na thluachuah za he umpi in lamhruai hna law maw Bawipa na bia chungah kan hmuh bantukin hmuhlei in pek lei ah hin thluachuahnak um deuh tiah na ti bantukin hi na fale zong nih maw Bawipa nangmah sinah hmailei caan ah pe chinchin khotu kan si i nangmah sinah maw Bawipa pek a ṭhat zia zong kha a thei chinchin tu kan si khawh nakhnga nangmah nih na thiang thlarau in fim kan chim law kan cawnpiak ko tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa kan Khrihfabu chungin hmundang ka dang ah business a tuahmi le rian a ṭuanmi vialte ca zong ah thla kan cam. Nangmah nih an rianṭuannak le an business tuahnak ah hlawhtlinnak pe hna law cuticun hika Khrihfabu caah siseh maw Bawipa na rian thiang ṭuannak caah siseh a pe chinchin khomi an si khawh nakhnga ca zongah nangmah nih maw Bawipa thluachuah za he umpi in lamhruai ko hna tiah an ca thla kan cam. Kan chaw kan va siseh kan nunnak le kan chan tangmi vialte na kut thiang ah chan bu in a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in lunglawm tein thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. cawnpiaktu a si. Kan tlangbawi Jesuh thawng i amah cu kan Pa a si. A dong kho lomi a dawtnak cu sunparnak kan pek. Na hmaika ah khukbil i thangṭhatnak kan pek. Na fimthiamnak vialte he ngaihchiatnak ka ton caan le lungdong lio caan zong siseh, nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Na sunparnak kawl lo in nang rak in thangṭhat hlah ning. Hi thlarau sifak nih khoika lam he aa zulh hna. Nang Pathian nung cu na si, zeizong cung i nawl ngeitu na sin lo ahcun hna a ngam lo. Sunparnak kan pek, bilin thangṭhatnak kan pek. Ka fimthiamnak vialte he ngaihchiatnak ka ton caan le lungdong lio caan zong siseh, nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Maw hawi dawt na ruat bal maw? Minung kan rak ser chan hi a kan sertu thangṭhat i a sunparnak puan awkah amah ca i pek i a sinah i pumpek in a rian thiang lawng ṭuan ding kan si. Sunparnak kan pek, na hmaika ah khukbil i thangṭhatnak kan pek. Ka fimthiamnak vialte he ngaihchiatnak ka ton caan le lungdong lio caan zong siseh, nangmah thangṭhat hi. Nihin Bawipa thangṭhatnak hmun ah a rak chuak khomi zumtu nulepa u le nau le fale vialte nan hmai ah dir in Pathian thawngṭha chimphuan khawhnak caanṭha ka hmuh caah hin a hmasa bik ah Pathian ka thangṭhat. A rak chuak khomi nan dihlak te cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei. Nihin ah chim dingin kaa thimmi le cun nan hmai ka vun rel dingin ka vun i timhmi Pathian bia ka vun rel colh lai. Hmun hnih ah a si i hmunkhatnak cu phungthluk bia a ngan 14 a hmi 34 zawn kha a si lai. Miphun a lianhnganhtertu cu dinnak a si. Sualnak cu zei miphun paoh caah ningzahnak a si. A pahnihnak cu Hebru a ngan 11 a hme pasarih chung kha a si lai. Noah kha a hmuh khawh lomi hmailei thil kongah Pathian nih ralrinnak a pek tikah cu ralrinnak bia a theihtertu cu zumhnak a si. Pathian bia kha a ngaih i lawng pakhat a ser i cu chungah cun amah le a innchungkhar kha him tein an um. Cuticun a zumhnak khan vawleicung mi vialte cu an palh ti kha a langhter i zumhnak thawngin a rami dinnak kha Pathian sinin a hmuh. Zumhnak thawngin a rami dinnak kha Pathian sinin a hmuh. Pathian nih a bia kan relmi kan dihlak caah thluachuahnak a thar in kan pekpiak ko seh. Amen. Nihin ah hin tlangtar bantukin hun chim ka duhmi cu miphun a cawisangtu cu dinnak a si ti hi a si. Phungthluk bia a ngan 14 a hme 34 ah khan kan hmuhmi cu miphun a lianh nganhtertu cu dinnak a si tiah a um i English in ka zoh tikah a lianhnganhtertu timi zawnte kha exalt tiin a um i righteousness exalt a nation ti si. Mah khakha exalt timi hi cawisan ti lei in a sullam vun i lak ah hin a khing a zaang deuh rua tiah ka ruah i cucaah cun miphun cawisangtu dinnak timi hi hun chim ka duhmi cu a si. Dinnak timi biafang cu hrilhfiah vun i tim ahcun a sullam tampi in chim khawh a si men hnga. Miphun cio nih dinnak tiah a sullam an i hrilhfiah ning anmah le an nunphung an hmuh ning cio an chimmi zong aa dang men lai i cun ram pakhat uktu nih a sermi a suaimi phunglam zulh ning te i dinnak timi zong hi a sullam an i dang cio kho men. I sihmanhsehlaw nihin ah hun chim ka duhmi cu thawngṭha nih thawngṭha bia nih a kan chimhmi dinnak kong lei deuh hi hun chim ka duh i thawngṭha nih a timi cu zumhnak thawngin hmuhmi dinnak ti deuh hi a si. Kan Baibal chungah miding tiah kawh hmasa bikmi cu Noah a si. Genesis a ngan paruk a hme pakua le pahra kan rel a si ahcun Noah cu miṭha a si i amah lawnglawng cu cu caan ahcun Pathian lung a tongmi a si. Pathian he hawikomh in a nung tiah kan hmuh. Hika zawn ah hin Noah cu miṭha a si timi hi English le Kawl Bible ahcun Noah cu miding a si tiah an ṭial cio. Noah was a righteous man ti a si. Noe di phyohmat dawtu phi ti kha Kawl Bible nih a ṭialmi a si. Cucaah cun kan Bible ah hin miding tiah kawh hmasa bikmi cu Noah a si. Cu Noah cu cu miding a sinak miding sinak min a putnak le cu dinnak a cohlannak cu atu i Hebru a ngan 11 a hme hlei a hme pasarih ah kan hmuhmi zumhnak thawngin a rami dinnak cu Pathian sinin a hmu timi zawn te kha a si. Noah chan ah hin Pathian nih vawlei a zoh tikah a ṭha hrimhrim ti lo ti kha a hmuh. Zeicah ti si ahcun minung cu an dihlak in sual in an nung tiah Genesis a ngan paruk a hme 12 chungah khan kan hmuh. Cucaah minung cu an dihlak in hrawh a timh hna i asinain Noah le a chungkhar cu a khamh hna. Hika zawn ah hin zei ruangah dah Noah thengte hi Pathian nih hin a thim hnga? Zei ruangah dah Noah thengte hi Pathian nih a chungkhar he hin a khamh hna hnga ti hi biahal awk lo hi a ṭha lo. I cu kong cu nithai i zing i kan vun relmi Hebrew a ngan 11 a hme pasarih ah hin tawi ṭung in fiang te ṭung in a vun ṭialmi kan vun hmuhmi cu a si. Ka vun rel ṭhan hmanh lai. Noah kha a hmuh khawh lomi hmailei thil kongah Pathian nih ralrinnak a pek tikah cu ralrinnak bia a theihtertu cu zumhnak a si. Pathian bia kha a ngaih i lawng pakhat a ser i cu chungah cun amah le a chungkhar kha him tein an um. Cuticun a zumhnak khan vawleicung mi vialte cu an palh ti kha a langhter i zumhnak thawngin a rami dinnak kha Pathian sinin a hmu tiah kan hmuhmi a si. Hika zawn ah hin a biapi deuh tiah ka ruahmi pathum pali tein ka vun chimh hmanh lai. A pakhatnak ah Noah nih hin a hmuh khawh lomi hmailei thil kong ah Pathian nih ralrin a pekmi kha a zum a timi a si. Noah nih hin a hmuh khawh rih lomi thil, a thluak nih a banh lomi thil, hmailei ah a cang hnga dingmi kha Pathian nih a chimh tikah, Pathian bia a theih tikah a zumh khawh hi a makmi cu a si. Zei ruangah dah a hmuh khawh lomi thil hmailei i a cang hnga dingmi hi Noah nih zumh khawh kan ti si ahcun Noah nih a mit in a hmuh lomi Pathian a zumh caah a si. Cucu Noah a zumhnak a bunhnak cu a si. Minung hi an dihlak in hrawh awkah ka ruah cang. An dihlak in ka hrawh hna lai, zeicahtiah vawlei hi sualnak an tuahnak mi in a khat cang, tiah Pathian nih Noah a chimh tikah hin vawlei cungah a um bal rih lomi thil a si. Noah nih a mit in a hmuh bal rih lomi, a ton bal rih lomi thil kha Pathian nih a chimh tikah hin Noah nih cun a zumh. Cu bantukin nihin ah hin hi kong ah zumhnak he pehtlai in hun chim ka duhmi cu kan hmuh bal rih lomi, kan ton bal rih lomi, kan hngalh bal rih lomi hmailei thil kong Pathian bia nih a kan chimh tikah hin ah a cang bal rihmi si lo. Kan ton bal rih lomi si. Hi bantuk hi cu a cang theng lai lo tiah ruah sual a fawite, zumh lo sual a fawite. Vawlei ah a rak cang cangmi thil, hmuh cangmi thil, kan ton cangmi thil tu khi zumh i foih deuh in kan ton bal rih lomi thil zumh lo khawh hi kan nunnak ah hin a fawi ngai te ti kha hun langhter ka duhmi a si. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih hin fiang tein a kan chimh komi cu ni ni khat ah a cang te ding kha a si. Phungthluk bia ngan 14 hme 34 chung i a caang hnihnak kha zoh hmanh u. Sualnak cu mi zei paoh caah ningzahnak a si a ti kha mu. Kha sualnak a thli tein kan tuah ko hnga. Asinain cu nih cun ningzahnak hi a kan phanhter rih lo. Cucaah cun hi thil ka tuah ruangah hin ningzahnak hi ka cungah a phan te lai lo tiah kan ruah men lai. A si lo. Kan ton rih lomi thil kha kan ton te dingmi kha a si. I a pahnihnak ah Noah nih Pathian bia nih vawlei a hrawh lainak kong ralrinnak a hun theih tikah hin ṭihzahnak le upatnak a ngeih. Kawl Bible te ka vun rel ṭhan hmanh le mah zawn te ah khan bia deih daw yah daw kha choh yun yu te daw seih si yue. He was moved with fear mirang in an ti. Pathian nih vawlei kha sualnak ruangah ka hrawh lai tiah a chimmi a theih tikah ṭihnak upatnak a ngei. Mah cucu Noah a zumhnak cu a si. Pathian bia a theih tikah, oh, cuticun maw a si? Cuticun maw a can te lai ti kha ralrinnak, ṭihnak, upatnak kha Noah nih a ngeih. Cute zong cu kanmah caah thazaang ah i lak ding ah a ṭha rua tiah ka ruah. Pathian bia kan rel tikah Pathian bia nih a kan chimhmi kha khan kan thinlung chungah ralrinnak maw, ṭihnak maw, thinphannak maw ngeih ding zong kha hi nih hin a kan cawnpiakmi a si. A pathumnak cu Noah cu Pathian a zumhnak nih nawl a ngeihter timi a si. Pathian bia kha a ngaih i lawng pakhat a ser i cu chungah cun amah le a innchungkhar kha him tein an um tiah a ti. Pathian nawl kha a ngaih i lawng pakhat a ser i cu chungah cun amah le chungkhur khar kha him tein an um. Tlang khat te hi a si. Asinain hi tlang khat te hi kum za le kum 20 a rau ti si. Noah nih Pathian bia a vun theihmi cu aw a si tak mu a ti i a cohlan i a vun zumh tikah cu Pathian bia Pathian nawl cu a ngai i lawng a sak. Noah nih lawng a saknak kong le a sakning kong tu cu ka chim ti lai lo. Detail in theih nan duh si ahcun Kentucky ah Noah lawng kha va zoh te ko. I Noah nih Pathian bia a theih tikah a zumh i cu Pathian bia cu a ngaih i kum za le kum 20 chung a chungkhar a nupi le fale an luatnak hnga ding caah he tiah lawng a sak. Zeidang a rian le zeidang biapi a chiahmi vialte kha a kaltak i Noah nih kum za le kum 20 chung a chungkhur khar himnak caah Pathian bia ngai in lawng a sak ti kha kan hmuhmi cu a si. Cucaah hin hin a kan chimhmi cu zumhnak kan timi ah hin nawlngaihnak kha a ra chihmi kha a si. A palinak cu Noah a zumhnak nih vawleicung mi vialte cu an palh ti a langhter. Sualnak, ṭhatlonak, thinlung rawhralnak vialte kha Noah nih Pathian a zumhnak le Pathian nawl a ngaihnak in a doh an palh ti kha a langhter. Noah nih lawng a sak ka hin mi nih an nihsawh ti si. Mihrut a si lai tiah an ruah ti si. Hebrew tuanbia tuanphung an ngeihmi pakhat ahcun Noah nih tlang cungah lawngpi cu sak i darkhing nganpi a ser. Zing ah voikhat, chun ah voikhat, zanlei ah voikhat. Cu darkhing cu a tum i Pathian nih vawlei a hrawh lai, nan sual i ngaichih u tiah a au lengmang. Asinain mi nih cun an zoh i an nihsawh. Mihrut tiah an ruah. Pathian bia cu ni nikhat a caan a za ti tikah a hung tling taktak i Noah le a chungkhar cu lawng chungah him tein an um i a dang mi vialte tu cu ti chungah an thi dih. Noah nih a zumhnak kha nawlngaihnak in a hun tuah tikah cu a tuahnak nih cun sualnak kha a doh. Hihi sualnak a si timi kha a langhter. Hika zawn ah hin kannih ca zongah vun i lak awkah a ṭha tiah ka ruahmi cu Pathian bia kan ngaih tikah Pathian bia kan i nunpi tikah cu nih cun vawlei sualnak a doh. Vawlei ṭhatlonak kha a doh. Mah cucu zumhnak a si ning te cu a si. Cucaah cun mah le mah vun i check awk zong hin a ṭha ngaimi cu kei ka zumhnak nih hin sual hi a do maw? Khondem a tuah maw ti kha a si. Pawngkam i a cangmi ṭhatlonak, sualnak, Pathian duhlonak thil kha kan zumhnak nih a doh lo ahcun amah te a um ko si ahcun question i ngeih ding kha a si. Reverend James Sang Awi nih a lehmi Biahren Thar chungah hi cacang te hi a vun leh ning te ka vun in hrawm hna hmanh lai. Cu zumhnak nih cun a ti vawlei kha a hlawt i amah cu zumhnak in a chuakmi dinfelnak rocotu ah a cang. A zumhnak nih vawlei a hlawt. Mah cucu Noah zumhnak cu a si. Pathian kan zumhnak nih hin vawlei a kan hlawtter maw? Vawlei a kan dohter maw? Sualnak kha khondem a tuah maw ti kha hi nih hin thazaang a kan pek. Hi nih hin a kan sawmmi zong kha a si. Cun a panganak cu Noah nih zumhnak thawngin a rami dinnak a co. Cucu nihin i kan tlangtar cu a si. Noah cu miding a sinak cu zumhnak thawngin a comi a si. Cu a dinnak cu amah le chungkhurkhar a cawisangtu, amah le chungkhurkhar a luattertu, a himtertu hna a si. Pathian sunparnak a langhtertu a si. Abraham zong kha Pathian nih miding tiah a cohlannak cu a zumhnak thawngin a si. Genesis a ngan 15 a hme paruk chungah Abraham nih Bawipa cu a zumh i cu zumhnak cu Bawipa nih dinnak ah a cohlan piak tiah a ti. Cu bantukin kannih zong hi Pathian nih miding ah a kan cohlanmi kan si. Cuti a kan cohlannak cu Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin a si. Kuathnihnak Korin ngan panga a hme 21 ah kan hmuhmi cu Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo. Sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih sualnak kha a hrawmter i cucaah amah he kan i peh ahcun Pathian dinnak cu kan i hrawm ve lai tiah a ti. Dinnak timi hi min sak sawhsawhmi khi a si lo. Reverend Dr. Chan Thawng Lian nih a rak kan chimhmi pakhat cu mipa pakhat nih a fapa fapa a ngei i a fapa upa deuh kha Reverend a sak a ti. A pahnihnak pa kha doctor a sak a ti. Zei ruang ah dah na fale cu na sak hna a ti. Ah, Laimi pawl hi Reverend le Doctor an i sak tuk. Cucaah cun ka duh ka sak ve ko tiah a ti. A hi kan chim duhmi cu min hei sak paoh khin an si lo. Nihin ah hin nang le kei hi miding tiah Pathian bia nih a kan tinak cu min sak sawhsawh ruangah khan a si lo. Jesuh Khrih nih kan sual aa hrawm i cu kan sualnak ruangah cun a nunnak a pek i rai a kan thawipiak i Pathian phung a tlinh i cu Jesuh Khrih a tuahmi thawng cun Pathian nih hin miding ah a kan relh tu kha a si. Cu kan zumhnak thawng cun kanmah zong hi miding ah relh kan sinak a si. Miding tiah coh kan sinak a si. Abraham zong kha Pathian a zumhmi cu a zumhnak cu Pathian nih dinnak ah a relhpiak. Noah zong nih Pathian a zumh i cu a zumhnak cu dinnak ah a relhpiak. Cu bantukin nang le kei zong hi Pathian kan zumhnak nih hin miding ah a kan relh cu. Cu miding ah a kan relhnak kan zumhnak cu nihin ah kan chimmi Noah zumhnak bantuk cu a si. Ka vun chim ṭhan hmanh lai. Noah nih Pathian a zumhnak hi a hmuh khawh lomi hmailei thil kong kha a zumh. Pathian nih ralrin a pekmi bia kha a theih i ṭihzah upatnak kha a ngei cu. A theihmi Pathian bia cu a ngaih i aa nunpi cu. Cu aa nunpimi a zumhnak nih cun sualnak kha a doh i sual a sinak kha a langhter cu. Noah cu Pathian nih a zumhnak kha dinnak ah a relhpiak. Dinnak a cotu a si. Cu nun cu nihin ah hin a ngei vemi kan si ding ah hin hun sawm kan duhmi hna si. Kan zumhnak cu cu bantuk zumhnak cu a si ti kha hun chim ka duh. Tukum chungah Khrihfabu i kan tlangtar cu tuahnak telmi zumhnak ti a si. Kan zumhnak nih hin cu kan zumhnak chungah cun a um chihmi cu Noah i a zumhnak bantuk khi a si. Nihin ah hin tuahsernak thawngin khamhnak kan hmu ti ahohmanh nih kan chim duhmi kha a si hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw kan zumhnak chungah hin kan hmuh khawh lomi thil Pathian nih a kan chimhmi zumhnak aa tel i upatnak ṭihzahnak aa tel i cu nawlngaihnak le zulhnak le nunpinak kha aa telmi a si chih ti kha hun chim kan duhmi cu a si. Nihin kan miphun dirhmun cuanh tikah hin Phungthluk bia a ngan 14 a hme 34 hi biakhiaktu a si te lai tiah ka ruah. Kan miphun huap in siseh, pumpak le innchungkhar khar kan dirhmun in siseh, bia a khiaktu ding cu hi phungthluk bia ngan 30 le a ngan 14 a hme 34 si te lai tiah ka zumh. Miphun a lianhngantertu cu dinnak a si. Sualnak cu mi zei paoh caah ningzahnak a si. Kan miphun huap in cawisannak kan hmuh te hnga dingmi cu dinnak thawngin a si te lai. Chungkhur khar le pumpak cio zong nih hin cawisannak kan hmuh khawhnak hnga ding cu dinnak hi si te lai. Cu ve bantukin kan miphun a chiat chuahtertu ding maw, kan miphun ningzahnak a phorhtetu ding zong hi sualnak a si te lai. Chungkhar cio le pumpak cio zong ningzahnak le hmualphonak a kan chuahtertu ding cu sualnak a si te lai. Cucaah cun phungthluk bia ngan 14 a hme 34 hi kan biachattu a si te lai tiah ka ruah. Tukum ah khan Netflix nih Turning Point The Vietnam War timi TV series an chuah. Kei hi video TV zoh hi tu tiang te hi ka ka uar peng ko rih hei ti ko selaw ka zoh peng. Documentary a si i Vietnam ral kong a si. I Vietnam i thlanglei thlanglei Vietnam i an khualipi simi Saigon a rak tluknak kum 50 camtuak ah hi TV series an hun chuahmi si tiah an ti. Mi tampi nih kan theih dihmi si. Vietnam ral ah hin America ram zong biatak tein a rak i tel i minung tampi an rak thi. American ralkap lawnglawng hi Vietnam ram ral ah hin thong 50 le thong 50 le thong riat le 22 220 an rak thi ti si. I atu chan phaisan tuak ahcun 1.3 trillion dollar hi American nih hin a rak hman. Vietnam ral hi kum 20 chung a raumi a rak si. I a biapi bikin chak Vietnam le thlang Vietnam ral an rak tu i Cu ahcun chak Vietnam cu Tuluk le Russia nih an bawmh hna i thlang Vietnam cu America nih a rak bawmh. I chak Vietnam cu communist an si. Thlang Vietnam cu democracy a ṭanhmi an si. An hruaitu hna hi nawlngeitu hna hi Khrihfa lawngte an si. America ram nih a ṭanhmi a si. Kum 20 chung an i do tikah a donghnak ah chak Vietnam nih thlang Vietnam cu a tei. Khuaruahhar ngai a si. Thlang Vietnam cu Khrihfa an si. Khrihfa nih hruaimi ram a si. Democracy a ṭanhmi an si. America ram nih a bawmhmi a si. Asinain an sung. I documentary cu ka zoh ve. Cun Vietnam ral he pehtlai in article tete zong ka rel i cu chungah thlang Vietnam ram an sunghnak hi pathum pali in ka hmuh ning. Cun caṭialtu zong nih an chim ciomi nihin ah hin vun hrawm kan duh hna. Thlam thlang Vietnam ram an sunghnak a ruang pakhat cu an hruaitu hna ziaza rawk tuk. I ṭhithruainak ah hin corruption a tam tuk. Anmah le anmah i ralnak, i dohnak, i huatnak kha a karh tuk. Pakhat le pakhat ṭhutdan an i cuh, an i that, an i nawng, ṭhutdan an i chut. A pahnihnak cu thlang Vietnam ram i a ummi hna hin hruaitu deuh le nawlngeitu cu Khrihfa an si ko nain zaran santlai lo deuh hi Buddhist an si. Tikah nawlngeitu hriamtlaitu nih khan santlai lo deuh zapi Buddhist pawl kha an hrem hna, an thleidan hna. Pawṭa an phorhter hna, an duh paoh in an ṭhuat hna, an den hna. Cu tikah Buddhist pawl cu an lung a fak i phungki cheukhat hoi hna cu an lungfah tuk ah hin gas datsi an i an i toih i an lu an i toih i anmah tein an i khang. I cu lio i an hruaitu pa a simi a nupi Ngu Din Hnu timi nih cu kong cu hitihin a chim an ti. Ah, khapa kha monk barbecue si ko cu. Cucaah cun a duhmi cu amah bantukin barbecue tuah nan duh ve si ahcun gas le meilah kan cawkpiak hna lai tiah a rak ti an ti. Cu bantukin an lakah khan pakhat le pakhat cungah an miphun lila cungah biachia holh kha huatnak kha an chim tuk tikah mizapi an lung a fak tuk i a donghnak ahcun zapi nih uktu hruaitu le ralkap kha an ṭanh ti lo. Cun a pathumnak cu Thlang Vietnam cu America nih he tiah a ṭanpi tuk a bawmh tuk tikah hin a donghnak ahcun mizapi nih an hmuh hna mi cu Thlang Vietnam i hruaitu hna le ralkap le rianṭuantu hna hi puppet US yohte ah US cozah i a tunu ah an ruah hna i bochannak pakhat hmanh an ngei ti hna lo. Mah cucu a poi ngaimi khi si. Miphun dang nih maw, midang nih maw bawmh tukmi si khi midang i yohte lawhnak a si. A rak ṭha lei lei lo mah khakha ṭih rak nung ngai. I a palinak cu Ral a domi ralkap pawl nih hin ral an doh hnawhchannak kha an i fiang ti lo. Zei he dah kan doh hnawhchan? Zei he dah kan dirpi taktakmi a si? Ral kan dohmi hi thihpi nunpi taktak a si maw ti kha an i fiang ti lo. Cucaah cun raldohnak thinlung an ngei ti lo, lungthawhnak, ralṭhatnak, lungthawhnak kha an ngei ti lo. Anmah lawng si lo. America ram nih a thlahmi ralkap, American ralkap vialte zong nih hin nihin he ral hi zei hi dah kan dohmi si me hi an ti. A donghnak ah cun ralkap pawl lila chungah khan drug hmannak a tam tuk. Ralkap vialte kha ti khan drug an tawng i anmah le anmah hna ralkap hna nih an bawi hna kha an kah hna an thah hna ti bantukin rawhralnak tampi kha a chuak. Cun a donghnak cu thlang Vietnam nih America ram an i bochan tukmi nih khan America ram nih a kirtak hna, a deuh hna. Cuticun thlang Vietnam ram cu an sung. I cu kong ka hei ruah tikah hin Vietnam ral ah thlang Vietnam an sunghnak hi Khrihfa an sinak nih a khamh hna lo. A min kha Khrihfa phung an sinak nih a khamh hna lo. Cun Democracy kan ṭanh an ti, democracy kan uar an timi zong nih khan a khamh hna lo. America an i bochan i America nih a bawmhmi hna zong nih khan a khamh hna lo. Dinfelnak an chungah a um ti lo tikah cun an rampi in a tlu ko, an sung ko ti kha tuanbia ah kan hmuhmi a si. Nihin ah hin kan miphun, kan Chin miphun, kan sining le kan dirhmun zong hi cuanh tikah hin hi Vietnam ral nih hin tampi lesson a kan pekmi um rua tiah ka ruah ko. Nihin ah Kawl ralkap hi kan Chin miphun, kan Chin ralkap an i doh tikah khin Kawl ralkap cu bodah bata an si i kannih cu Khrihfa kan si caah kan tei hna lai tiah khi ruah sawsawh ding kha a si lo. Cun Kawl uknak, Kawlram ralkap uknak cu dictatorship a si i kannih cu democracy kan uar caah democracy min in kan tei lai ti zong hin ruah sawsawh ding hi a si lo tiah ka ruah. Cun ramdang in bawmhnak tampi kan hmuh caah kan tei lai ti zong hin ruah sawsawh ding a si lo tiah ka ruah. Kha vialte kha bawmtu an si. An ṭha tuk ko. Sihmanhsehlaw kan chungah hin dinnak a um lo ahcun teinak timi hi kan hmu lo kho men ti hi kei cu ka thin a phang ngai. I pumpak le chungkhur khar kanmah cio zong hi vawleicung ah ram lianngan bik, ram ṭha bik, ram rum bik, ram fim bik kan um sawhsawh ruangah hin chungkhar kan him lai tiah kan ruah ding a si lo tiah ka ruah. Pumpak cio zong kan ṭha dih ko lai tiah kan fale kan tule hna zong hi kan future zong hi a him ko lai tiah kan ruah ding a si lo tiah ka ruah. Dinnak a ngeimi kan si a hau. Dinnak a ṭanhmi kan si a hau. Miding kan si a hau. Noah nih a ngeihmi dinnak a comi a ngeimi kan si a hau ti kha nihin ah chimh ka duhmi cu a si. Kan hnulei zarh ah khan Alabama ah kan va tlawng ta i SACCF timi South Alabama Chin Christian Fellowship ah kan i va pum. An i pumhnak cu Grace Baptist Church an timi Mirang biakinn a si i cu hna nih cun ṭha te khin an rak cohlan hna i an bawmh hna i an fale zong Sunday school an cawnpiak hna. I kan i pumh lio ah tlangval no te solo sak ka duh a ti solo a sa. I solo a sak dih tikah an pastor pa kha chikkhat te a dir ta ve i tehte khannak bantuk te zong kha bia a hun chim. A timi cu atu i hlasami kha Noah Crosby a si a ti. Keimah zong hi Crosby ka si ve a ti. Hlanlio i hla Khrihfa hla a rak phuahtu Fanny Crosby te chungkhar kan si a ti cu. Fanny Crosby cu mitcaw a si i Pathian thangṭhatnak hla tampi a phuahtu a si. Thongriat leng a phuah i atu Khrihfa hlabu zong ah hin amah hla hi tam bik atu kan sakmi khi a si. Mah cu Fanny Crosby te chungkhar cu dakaw nihin tiang ah hin pastor hna zong an ṭuan rih i an tule hna zong cu biakinn ah tehte in khan i hla an sa i Pathian rian an ṭuan rih ko cu. Ka hei ruah tikah hin mah cu an tupa a min ah Noah tiah an sakmi cu sak tlak taktak si ṭung tiah ka ruah. Kha Pathian an rak zumhnak, Pathian rak i tlaihnak kha nihin ni tiang hi an i dirpi. Noah bantukin an zumhnak kha lawng an sak i cu lawng chungah cun him tein an tefa tiang an um hi ta ti kha ka thinlung ah hin a um ngai te. Cucaah cun kannih cio zong Noah nih a ngeihmi zumhnak, Noah nih cu a zumhnak thawngin a comi dinnak, a comi kan si ve. Cu nun cu ngeih le i nunpi hi i zuam cio si ti hi nihin ah kan sawm duhmi hna cu si. Kan chim kan rel Pathian a rem a ṭha tuin kan dihlak caah thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Cathiang kan vun rem sa lai. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte a zun tawn. Tampi a tuhmi nih cun tampi a zun tawn. Cucaah nanmah le nan lungthin ni thleh cio ah rak tho tuah u. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Kan zapi thlacam sih. Cungnung bik dawtu kan Pa, kan Pathian. Nihin chun tiang damnak kan pe i tuchun caan zong nangmah thangṭhat hmun a ra i Bawipa mawkai phen nangmah zumtu fanu fapa hna hi kam hmanh ah lunglawm tein na thawngṭha bia kan ngai i na hliang kan sa i na tlang thiang ah Bawipa hi kam hmanh ah kan ra. Bawipa kan i lawm tuk. Maw ka pa, atu caan thengte hin maw kan Pathian, kanmah minung hawi simi hna a harsa mi hna le ti lo le rawl lo in a ṭap hram mi hna le sifak zanzai mi caah Bawipa tu caan ah hin na hmai ka hin Bawipa pek dingin maw kan kan kut cio kan i hum cang. Maw ka pa, nu nih thlarha poi ve mi fanu fapa hna nihin chun caan ah minung pazat dah rawl lo in Bawipa maw kan Pathian ralak a ṭhu i Bawipa lungre van sangin maw kan Pathian kawl le zong ṭuan le zong ah Bawipa ei khim ah hmuh lomi tampi an um. Maw ka pa, nihin chun caan ah Bawipa cu nunnak chang in cheu in le kan ngeihmi maw kan Pathian kan chawva tlawmpal te hi maw ka pa, maw kan Pathian harsa mi caah Bawipa tuchun ah pek kan timh. Maw kan Pathian, tuchun ah Bawipa hi na hmai ka kan rak bitmi chaw hi Bawipa a harsa mi caah, a chambau mi caah, lungrethei mi caah, a ṭap a mi caah Bawipa maw kan Pathian a kal i Bawipa mi tampi caah santlai si khawh nakhnga, daram kawhnak si khawh nakhnga atu chun i kan putmi kan thawhlawm kan phaisa na sinah kan in pek. Kan zeizong vialte ka Pa nangmah kut a si. Nang na thlarau thiang in hi caw kan nunnak kan zeizong Bawipa nangmah si kan in pek. Khamtu Bawi Jesuh Khrih lunglawm thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Bawi Jesuh ka thlarau nih nangmah sung lawngte ah saupi ka kawl lungdaihnak kha atu lawngah ka hmuh. Mi lungduhnak tlinter thiammi a dang hohmanh um lo. Nun dawh zungzal lawmhnak kha. Thlacam hlan te ah pakhat pahnih te thawngthanh kan vun duhmi um i a pakhatnak ah nizan ah kan mino hruaitu a simi Ngun Len Sung le Michael Li Vang ṭhitumnak sunglawi ten kan tuahpiak. An i pum khawh ahcun zaangfahnak tein vun dir tu ula nan ṭhutnak hmun te khan na pum khor le lawmhnak ah kan vun beng piak ta hna usih. Bawipa nih Bawipa nih hmailei in khuasak an tuntuknak ah lam hruai ko hna ti kha vun chim kan duh. A pahnihnak ah thanh ding kan ti lo nain emergency kan auhmi si caah than lo awk ṭha lo. Pum dih le cangka in Khrihfa upa meeting um lai ti kha vun thanh kan duh. Cun a pathumnak tukum kum thong hnih le kum 20 kum nga January thla in nini chun tiang member a la tharmi paohpaoh kha hmaizarh cu thla ni 24 si lai i pum dih le cangka in kha tukum chung member thar vialte le pastor hmunkhat te ah biaruah ṭinak cun thlacam ṭinak kha ngeih ding kan si caah fung kan in chawnh khawhmi hna zong nan um lai i chawnh khawh lo zong nan um te sual ah 2025 January ni ni chun tiang Khrihfabu chungtel thar vialte kha hmaizarh ah pelh lo tein tan vun kan zuam piak hram u pumh vun kan zuam piak hram u ti kha thawngthanh kan vun duhmi si. Kan dihlak Pathian hmai ah kun in thla cam hna usih. Kan Pathian nang cu dawtnak Pathian, velngeitu Pathian, zaangfahtu Pathian na si caah kan tling lo kan tlak lo na hmaika ah sualnak he kan khat ko. Na duh lo ningin caan tampi khua kan sa. Sihmanhsehlaw na dawtnak na vel na zaangfahnak chungah na kan khumh i zarkhat chung kan nun san a tlai lomi himbawm te na kan tuah. Nihin nangmah thangṭhatnak hmun ah Bawipa pumpak le chungkhar Khrihfabu pi in kan ra kho. Kanmah le kan sining cio thilrit lawmhnak he nangmah hmaika ah kan chuak. Kan Pathian kan in thangṭhatnak, na hmaika i kan ratnak, na hlathiang le na thawngṭha kan theihmi, na sin i thlaza kan cammi vialte hi lawmhnak a kan pe chintu caah le kan thilrit a kan chongtu, a kan lawmhtertu, hnangamnak a kan pe i ruahchannak a kan petu si khawh nakhnga nihin chun na tlang thiang kan phan i kan in thangṭhatnak hi pumpak chungkhar kan dihlak caah a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko tiah zaangfah hal in thla kan cam. Kan Pathian Khrihfabu chungah damlo kan ngei hna. Cu chung hmanh ahcun a zual dawhmi tete kan ngei hna. Lungdongh in lungretheih khuaruah vansan in a ummi hna zong an um. Kan Pathian cu vialte hna ca zongah na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Damnak Pathian na si, damter khotu Pathian na si, khuaruahhar Pathian na si caah ruahchannak, zumhnak le bochannak nganpi he nangmah hmaika ah thla kan camnak a si. Damlo vialte hna nih Bawipa an in zumhnak, an in ruahchannak, an in bochannak kha an sinah phanhter hram sawh law Bawipa, anmah le an dam lo ning cio in damnak tlamtling an hmuh cio khawh nakhnga an caah thla kan campiak ko hna. Rian a ṭuanmi vialte hna, zarkhat chung an tlun kalnak ah an rian ṭuannak ah nangmah umpi lamhruainak a um i an him caah kan i lawm. Zarkhat chung rian an ṭuan ṭhan lainak zongah himbawmnak lungpi Pathian nangmah sinah himbawm tein zohkhenh ko hna, lamhruai ko hna tiah an dihlak ca zong ah thla kan cam. Kan fanu kan fapa le vialte hna sianginn kai kho, sianginn an kai ṭhan cang. An siangkainak kum khat chung an nunnak an lamthluan, an cawn, an relmi vialte cungah nangmah thluachuah a thar um ṭhan ko seh. Nangmah nih kan hruaipiak ko hna, harnak lungretheihnak ngeichiatnak le khuaruah vansannak vialte chungin himbawm tein chia hna law luatter zungzal. zungzal sawh hna. Kumpi kum khat chung himbawm te le lawmhnak he kai khomi kan fale an si cio khawh nakhnga an dihlak ca zongah thla kan campiak hna. Kan Pathian state dang ah pumpak caah siseh, chungkhar zong siseh, rian a ṭuanmi vialte hna an dihlak ca zongah thla kan cam. Hi bantukin a tlang thiang ah hmun khat ah nangmah thangṭhat a duh ko nain pumpak pawcawmnak ruangah hmun dang ka dang ah an um hna. An dihlak ni ni chun tiang himbawm te le thluachuahnak nganpi an na hruai rih hna caah na cungah kan i lawm tuk hringhran. Hmailei an khuasak an tun tuk, an cawlcanghnak le an rianṭuannak cio cungah nangmah nih thar hruai hna law thlua chuah ko hna tiah an caah thla kan cam. Hi kan khuachung zongah pumpak le chungkhar in Bawipa business a tuahmi vialte an dihlak cung zongah nangmah thluachuah thar um sehlaw nangmah lamhruainak le nangmah thluachuahnak tangte ah duhdim tein a cawlcangmi siter ko hna ti zong an caah thla kan cam fawn. Kan nu le pum lawng lo ummi hna an dihlak ca zongah thla kan cam. Nangmah thluachuah a liannganmi an tinco caah a si. Bawipa ni thla na khiah piakmi an tlin hlan ah himbawm tein an um i ni thla na khiah piakmi tlamtling tein a phan kho i fanu fapa pawm puak cawi kho an si khawh nakhnga zong an caah thla kan cam hna. Nihin Bawipa Pastor Biak Ṭha Hnem zong state dang ah cawnpiaktu in Bawipa um lio si. Nangmah nih na umpi lai i a ṭha bikin a cawnpiak hna lai i nihin thawngṭha zong tlamtling tein a phuan lai tiah kan zumh. Himbawm tel dam tein kan sin a phanh khawh nakhnga zong a caah thla kan campiak. Kan Pathian nihin ah hin Tony Suitling ruah lo tukin mino te nih a kan liam tak. Bawipa a nu le pa le nih cu thihphilh lonak caah tiah amah bulnak chung na chuakmi tangka te Khrihfabu an rak pek ṭhan tikah kan i lawm ko. Kan Pathian ngaihchiami hna an dihlak ramchung ramleng nangmah tu nih hnemh hna law thazaang thar he lam hruai ko hna tiah an dihlak ca zongah thla kan cam. Kan mino hna an dihlak ca zongah hin thla kan cam. Bawipa kan mino hna hi kan i bochanmi hna le kan i ruahchanmi hna le hmailei ah hi Khrihfabu ca le miphun ca tiang zongah Bawipa a kan ṭhihruaitu a kan hruaitu ding an si. Kan mino hna lam ṭhalo an pial sual ahcun Bawipa kan miphun ningpi in a tlau kho kan si. Kan miphun hi Bawipa ningzah hmaichiatnak a tong ing kho kan si. Cucaah kan mino vialte nitin an nunnak an lamthluan ah nangmah thiang thlarau thianghlim in hruai hna law umpi hna law lam ding lam ṭha sertu Pathian nangmah an lawmhtertu chungah kar a hlangmi kan mino an si zungzal khawh nakhnga an dihlak ca zongah thla kan campiak hna. Kan Khrihfabu pi hi ni chun tiang na kan dawt, lam na kan hruai, kan tuan kan tua tuanmi kip ah Bawipa khuaong na kan pemhter na cungah kan i lawm tuk hringhran. Hmailei zong hi Khrihfabu nih hin nangmah tinhpiakmi ningin thlacamnak he kar a hlang i na rian a ṭuan cuahmahmi an si khawh nakhnga thlua kan chuah ko sawh tiah thla kan cam. Committee le ministry kip kan rianṭuannak cio cung zongah nangmah umpi lamhruai thluachuahnak kan tin kan co zungzal ko caah kan i lawm. Hmailei zongah a ṭha bikin kan i ṭhithruai khawh nakhnga nangmah nih lam kan hruai hram ko sawh ti zong na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Kumkhua in upa deuh te an um, biakinn a phan kho lo zong an um. Bawipa cu hna cung zongah nangmah nih umpi hna, damnak ṭhawnnak le nun khuasaunak kan pek piak ko hna ti zong an caah thla kan cam fawn. Kan Pathian ngaihchiami hna ca zong ah thla kan cam. A hlein atu lio ahhin Pu Za Thang Sang a nau Pu Hrang Cung Lian nih Rengkun sizung damdu ah an kalnak chungin a kan liam tak ti thawng kan theih. Kan Pathian an ca zong a thla kan cam. Atu hi Rengkun in Hakha lei ah a ruak a ruangpi cu tlunpi cuahmah a si. Bawipa kan ram dothlennak chungah kar kan hlan tikah hin Hakha le Rengkun zong cu Bawipa nithum nili in kal a si cang tikah nangmah nih ṭha bik lam hruai ko hna, hnemh ko hna, thazaang thar pe ko hna. Bawipa cuticun Hakha zong ngaihchiat mitthli tlaknak chungin himbawm te le tluang tein phan khawh nakhnga zong an ca thla kan cam. Khrihfabu chungah thi lo a tongmi hna, ngaihchiatnak a tongmi hna, harsat in ummi vialte hna le khuaruah vansan in ummi vialte hna cungah nangmah hnemhnak a thar in phan hram ko seh. Nangmah min in teitu an si cio khawh nakhnga an dihlak ca zongah thla kan cam. Nihin kan in thangṭhatnak a hram atu tiang nangmah umpi lamhruainak um caah na sinah lawmnak bia kan chim. A tang rimi zongah nangmah nih kan hruai ṭhan rih sawh tiah thla kan cam. Zarkhat cung kan nun, kan tlonlennak, kan tuarṭuannak, kan siangkainak kip ah nangmah nih kan umpi lam kan hruai ṭhan rih law, thlua kan chuah law, cu tete cun hmaizarh ah hi bantukin sunglawi tein Bawipa nangmah thangṭhat nang hmun ah a chuak i an thangṭhat khotu, an lawmh ṭhan khotu, lawmhnak bia na sinah a chim ṭhan khotu kan dihlak kan siter ṭhan ko sawh tiah kan nunnak kan caan kan zeizong te nangmah kut thiang ah chan in hi bia vialte tlin khawhnak hnga na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Ba ba sa Nan hawi a simi lawng daw hna u law nan ral a simi kha va hua hna u. Hi nan rak chim tawn kha nan thei. Sihmanhsehlaw Khrih nih cun nan ral kha daw hna u law an huatu hna caah thlacampiak hna u, tiin a kan cawnpiak. Na ral a cuk ril tikah lunglawm diriam in um hlah. Nan ral kha va daw tiah a kan ti. Tiaw cami an um ahcun ti le rawl va pe. Cu bang nan tuah ah cun Pathian fa na si. Pathian fa na si. Miṭha le ṭhalo thleidang loin an zawn na ruah hna. Ni a tlanter i ti le ro ten a kan pek. An dawtu lawng dawt ve cu ngunkhuai kawl men mi an hngal. Nan ral daw hna u, tiah Bawipa nih a ti. Bawipa nih a ti. Ṭhatlonak kha ṭhatnak in va tei u. Tei le chondirkalnak a chuahpi hna. Kan teitu cu dawtnak a si. Mikip he i rem cu a ṭha bik cem. A lawmmi hna sin ah i lawm ve law, ngaihchiami hna sin ah na ngaih va chia ve. Na ral a tluk tikah lunglawm diriam in um hlah. Na ral kha va daw tiah a kan ti. Cu bang na tuah ah cun Pathian fa na si. Miṭha le ṭhalo thleidang loin an zawn a ruah hna. Ni a tlanter i thi le ruah hman tein a kan pek. A dawtu lawng dawt ve cu ngunkhuai khawl men nih an hngal. Nan ral daw hna u, tiah Bawipa nih a ti. Lungthin tak in kan i dawt awk a si. Ṭhatlonak kha hua in ṭhatnak tu kha kan i tlaih deuh zungzal awk a si. Chuak le tlai bantuk in Khrih chungah i daw cikcek in i hmaizah tawn u. Tiah Thiang chungah fiang tein a kan chim. Nan ral a tluk ril tikah lunglawm diriam in um hlah. Nan ral kha va daw tiah a kan ti. Tiah rawlṭam in a um, ti rawl va pe. Cu bang nan tuah ah cun Pathian fa na si. Miṭha le ṭhalo thleidang loin an zawn a ruah hna. Ni a tlanter i thi le ruah hmaan te a kan pek. An dawtu lawng dawt ve cu ngunkhuai khawl men nih an hngalh. Nan ra daw hna u, tiah Bawipa nih a ti. Nihin chun Pathian kan thangṭhatnak kan caan cu hi vial hin dongh lei kan phan ko cang. Bawipa nih zarhkhat chung kan cawlcanghnak, kan rianṭuannak, mino hna ngakchia kan si angkainak kip ah kan umpi seh law hmaizarh ah dam le lawm tein amah thangṭhatnak hmun ah i tong ṭhan dingin Pathian nih lam kan hruai hram ko seh. Caan a kan hmanpiaktu nan dihlak cungah le a hlei in Harmon sang nan cungah kan i lawm ti zong hun chim ta ka duh. Kan zapi kan dir lai thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah a kan pe. A sunglawi bik cemmi kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau he i hawikomhnak cu nihin hika hmun ah Bawipa a thangṭhat i hmunkhat te ah thawngṭha a hrawmmi zumtu kan dihlak te cungah atu le zungzal dong loin hmun camcin ko seh. Amen.